Хьо маца энгина воьдуш? ТӀаккха ца аса. Хьо цаьрца ву энгина воьдуш. Хасбулат! Нуцулган! Нуцулган, куда ты? Во, во. Подсольник, ваях, подсольник. Горячо, юцу. Ас мач бар, ас пас. А, хӀун дуьйцу со, ма дуьйцу? Энгина воьдуш. Марха дас агӀо. А? О, направление. Направление. Ма ца далас дис хьадойзир. Ну, а, алаг бе диза. Ю, ахьад бохуш бац уьш? Ахьад, ахьад ду иза. Я ахьад бучи хьавай, дӀавеха, дӀавеха. Шу даьккхира тхо? Гуьнжа. Айдамир даьккхира, хӀума тойжа ватар, там, даьккхира. Цкъа шу позици йолуш веара? Шу Гуьмсе дан долуш, цкъа шу позици тӀе веара со? Веана, метта яьккхина видеокамера есть. Айдамир мичахь ву ша? Айдамир зам ахь ву. Шуна юкъара маса стаг велла Первомайскехь? 21. Аллилуйя. Шу группа юкъара? Лела. ХӀокхара кхача уггар сов дакъа цига ву ши. Цул доккхум да, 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 Ӏалипхьаьжин отряд хи йишиниг? Оцу Ӏалипхьаьжин отрядера вац дӀаваьлла 21? Дика бераш ма бара. Шу и коридор йоккхуш хьалха хила моьттина шу бераш? Иштта, биргӀа яц, аз ма ца дегӀорш меттехь. Эчча дегӀорш байинарг иш. Аллаху акбар. Шу примерно маса дерг дегӀ дерг цигахь? Дела дахь, суна хаац, со цаьрца ван вацара эццахь. На рассвете было. На рассвете было, были? Ца кхиъна, уложить время ца дина. Примерно. Шу эццахь цаьрца тхо хила дац, суна хаац. А, первый, эццахь хила дац. А, первый мастер. Первый вертолёт эбешна, как раз вайна тӀаьхьара Энгиной чу бойрах советский хьабаьхна. Иса буьйсанна советский там буьйсийси? Оцу хенахь, как раз, как раз и первый вертолёт, эвзалан, суна первый вертолёт, ой, такой первомайский, хӀонда тӀедоьлхуш дара, цо аьззам тӀе тӀехдевлла. Град еччо меттигери. Навесной теркалди. Оцу градан улле, а, гена яр. И вертолёт эпча аьззам тӀе тӀехдевлла дӀадоьлхуш, проводник шо бара. Масхадов! Масхадов! Молодец! Вам совсем удобно. Короче, мича? Билал! Мамад си? А? Мамад си? Тан дуьйн бомба. Свежий беб, душу адул. ДӀавахар ву со. Дукъайр вац. Просто.